xwb no kuv coj peb thov Vajtswv tso peb mam mus rau Vajtswv txoj lus na. Me nyuam tus Tswv, ua koj tsaug lub sij hawm no me nyuam tus kheej yuav muab koj txoj lus coj pub rau koj cov tub cov ntxhais tuaj hauv lub tuam tsev saum nruab ntug ntawm no. Thov caw koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv los nyob me nyuam lub siab txog los tawm tuaj kom yog koj li yam ntsib koj li tawm me nyuam qhov ncauj los koj muab hlawv kom cig los txhua pub nkag tus lub ua koj tsaug. Me tus Tswv, lub sij hawm no thov koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv los coj txoj hau kev kom ua yam yog thiab yam zoo thiab yam koj txaus siab. Dhau qhov ntawd los cia koj lub chim tiv thaiv tom ntej tom qab phooj ywg ob sab, thov pib txog tom xaus kom muaj kev kaj siab. Cia koj txoj koob mus roos kom peb noj qab nyob zoo. Yog li txhua txhua tsav no thaum ua ntej yuav pib mus thiab muab fij thiab cia los tsis xwb koj lub npe thov, Amen. Ok, hnub no peb yuav los sib tham txog, kuv yuav qhia txog tsib yam yuav tshwm sim ua ntej Yexus yuav rov qab los, es pub rau peb hnub no. Tej yam cov ntawm no yog feem ntau yog kuj muaj nyob rau Vajtswv txoj lus, thiab tsis tas li ntawd los nws yog ib qho ua rau kuv nkag siab, nws qhia rau kuv nkag siab, ces kuv qhia rau peb na. Yam ib ntawm no yog kev sib ntxub, kev sib ntxub los kev tsov kev rog. Ib lub teb chaws yuav ntxub ib lub teb chaws ces yuav muaj tsov muaj rog. Yam ob yog Vajtswv yuav rau txim rau lub ntiaj teb no ces ua neeg tsis paub yom, ces yuav ua toj roob hauv pes qeeg nkaus, qhov no yog av qeeg na, yog Vajtswv rau txim ua cov hom thawj no tshwm los kom neeg thiaj paub hais tias twb ze lub caij Tswv Yexus rov qab los. Yam thib peb, yuav muaj ib co neeg, ib co teb chaws sib sau ua ntau caum lub teb chaws, yuav los ua ib kob, yuav ua ib co cua daj cua dub, yuav nag daj nag dub los rau lub ntiaj teb no. Qhov no yog yuav tshwm sim rau lub ntiaj teb no thiab. Ces ntau lub teb chaws no yuav los koom tes nrhiav teeb meem rau txhua txhia qhov rau hauv lub ntiaj teb no. Yam thib plaub, yog li ntawd, muaj cov neeg nplua nuj, muaj txiag nplua nuj, muaj kev txawj kev ntse, lawv los nrhiav kev noj kev haus, kev nyiaj kev txiaj rau av txhua yam hauv lub ntiaj teb no, yuav sib txeeb tej yam no, cov txawj ntse los vuag tej no ua lawv tug, ces yuav muaj teeb meem rau lub ntiaj teb no, yuav tsis nyob li qub lawm. Yam thib tsib, ib lub teb chaws ib tug vaj ntxwv muaj txoj kev xav txawv tsis zoo ib yam, nyias xav txawv nyias tsis zoo yav qub tas los lawm, ces txawm yog phooj ywg los yuav sib cav sib ceg, sib tsim kev sib ntaus sib tua kom puas tsuaj. Qhov no yog tus Tswv twb tseem tseg cia lawm, yeej yuav tsum tshwm sim tej ntawm no tuaj, es thiaj li tus Tswv Yexus thiaj yuav rov qab los. Tej no tshwm sim tag ces tus Tswv yuav los na. Es peb npaj peb tus kheej, peb yeej tsis paub tias qhov yuav tshwm sim ntawm no es tshwm sim lawm, tiam sis tus Tswv yuav los thaum twg peb yeej tsis paub. Vim rau qhov nws txoj lus qhia tias txawm yog Neeg Leej Tub los yeej tsis paub, txawm yog tim tswv saum ntuj ceeb tsheej muaj peev xwm kawg nkaus los yeej tsis paub, tsuas Leej Txiv tib leeg thiaj paub xwb. Tej ntawm no nws yeej hais nyob rau Mathais lawm. Ces peb npaj peb tus kheej, xyaum ua neeg zoo, ua neeg ncaj ncees, nyob teb chaws twg los mloog nom mloog tswv teb chaws ntawd hais, es txhob xyaum mus sib fooj, koj ntxub kuv, kuv ntxub koj, peb txhob xyaum qhov no. Peb twb paub tias tej ntawm no tsis haum Vajtswv siab. Peb yog ib tug ntseeg Vajtswv lawm, peb hais qhov ncaj qhov yog xwb. Tus twg dag cas lawv dag lawv, thaum kawg nws dag phem rau koj los thaum kawg nws yuav raug Vajtswv muab nws cab los rau koj tsuj tib yam nkaus. Es thov Vajtswv zam txim rau tej kev phem kev tsis zoo no, kom txhob raug rau cov ntseeg na. Ces peb mus saib ua ntej nyob rau hauv Mathais tshooj 24 nqe 3 mus txog 14 seb Vajtswv txoj lus qhia li cas thaum Tswv Yexus yuav rov qab los rau ntiaj teb no. Zaum no kuv coj peb mus rau Vajtswv txoj lus lawm na, tsis yog qhov uas ua rau kuv paub hais lawm os. Thaum Yexus nyob pem roob txiv ntseej, roob txiv roj ntoos, nws cov thwj tim los cuag nws twj ywm thiab nug hais tias, Koj qhia rau peb thaum twg mam li muaj tej no, thiab yuav muaj dab tsi tshwm los qhia rau peb paub tias twb yuav txog lub sij hawm uas koj rov qab los hauv lub ntiaj teb no, thaum lub ntiaj teb los thiab lub ntiaj teb no kawg. Lawv hais tias lawv xav los nug Tswv Yexus ncaj qha thiab ntsiag to hais tias kom Tswv Yexus qhia seb thaum ua ntej Tswv Yexus rov qab los lub ntiaj teb no yuav muaj dab tsi tshwm sim tuaj kom lawv paub, thiab thaum lub ntiaj teb no yuav xaus muaj dab tsi tshwm sim tuaj kom lawv thiaj paub npaj tos. Yog li ntawd Tswv Yexus thiaj teb lawv nyob rau nqe 4 hais tias, Yexus thiaj teb lawv hais tias, Nej yuav tsum ceev faj Tsis txhob cia leej twg ntxias tau nej yuam kev. Tswv Yexus qhia meej meej hais tias thaum lub ntiaj teb yuav xaus no mas yeej muaj ntau yam ntau tsav cov xib hwb cuav uas tau dag ua ntu zus los lawm, ib yam li cov Falixais thiab Xadukais cov xib hwb cuav ntawd na, mas yuav dag tau nej na, yuav ntxias tau nej na. Mas lawv tsis mus raws txoj lus na, lawv mus raws lawv lub siab nyiam, mas nej ceev faj. Lub ntsiab lus yog li no, ceev faj es txhob lam mus mloog tej ntawd, yuav tsum mloog txoj lus thiab ntseeg txoj lus xwb na. Yuav muaj ntau leej tuav kuv lub npe tuaj hais rau nej hais tias kuv yog tus Mexiyas. Rau qhov yuav muaj ntau leej coob tus yuav hais tias nws yog tus Tswv Yexus kiag, es yuav hais tej ntawd thiab lawv yuav ua tau tej txuj ci tseem ceeb thiab no na. Mas yog li ntawd leej twg tuaj tias nws yog tus Tswv Yexus mas nej ceev faj os. Peb paub tseeb tseeb hais tias muaj Tswv Yexus twb muaj ntau tus thiab na. Peb paub tias muaj ib tug nyob teb chaws Poland, uas lub teb chaws ze ze lub teb chaws Ukraine ntawd, twb raug nom tswv ntes lawm. Tus ntawd mas nws hnav cev khaub ncaws dawb paug mas nyob pem hav zoov xwb na. Leej twg mus rau qhov chaw dawb huv no mas nws tawm plaws los mas, koj mus hauv mas koj tsum tau them nyiaj mas hnav cov khaub ncaws no mas lawv thiaj pub koj mus saib. Mas nws muaj txiag nplua nuj heev tus no. Tus no twb raug teeb meem lawm. Tseem muaj ib tug Yexus thiab lauj, nyob rau Philippines thiab, mas muaj txiag nplua nuj kawg thiab na tus no, caij nyoog es laim txawv teb chaws. Tus no peb tsis paub tias nws tsuas nyob li cas lawm, tab sis peb paub tias muaj ib tug nyob rau tim Philippines, yog Yexus thiab no lauj, yog tus Mexiyas kiag. Dhau qhov ntawd, peb paub tias muaj ib tug poj niam Yexus nyob pem Suav teb thiab, yog cov xib hwb cuav no mas coob tiag tiag na. Muaj ib tug nyob pem Suav teb mas yog poj niam thiab, tsis loj tsis siab, mas nws yog Yexus thiab. Zaum no peb ho paub ib tug yog Yexus niam thiab, Petus Yauhas niam thiab nyob Amelikas teb no thiab lauj. Es peb ceev faj cov kwv tij, mloog Tswv Yexus cov lus ntawm no na. Nqi 6 nws hais li no, kuv coj peb rov qab rau Vajtswv txoj lus na. Nej hnov tej kev tsov kev rog nyob ze nej thiab hnov moo txog tej teb chaws uas nyob deb nej ua tsov ua rog, tiam sis nej tsis txhob poob siab, yeej yuav muaj tej ntawd, tiam sis tsis tau txhais hais tias twb txog lub sij hawm thaum kawg lawm. Tej kev sib ntaus sib tua, kev tsov kev rog ntawm no, tsis nyob koj teb chaws, nyob lub teb chaws deb ntawm koj los ywj kuv ib yam nkaus, nej thiab peb ib yam nkaus. Qhov no mas tseem muaj na, yuav tsum muaj tab sis tsis tau txhais tias lub ntiaj teb no yuav kawg tam sim ntawd. Tsis tau kawg thiab no. Nqi 7 nws thiaj hais tias, ib lub teb chaws yuav sawv tawm tsam ib lub teb chaws thiab ib haiv neeg yuav sawv tawm tsam ib haiv neeg. Yuav muaj kev tshaib kev nqhis, av yuav qeeg txhua txhia qhov. Nej nco los, ib lub teb chaws sawv tawm tsam ib lub teb chaws nej twb pom lawm ne. Russian, Ukraine, teb chaws Iraq, Iran thiab Amelikas thiab Israel. Nrog rau tej twb pom Afghanistan twb muaj teb chaws muaj teeb meem los lawm, nyuam qhuav los so tau ntu puav yog no thiab xwb. Tam sim no rov qab txuas rau Pakistan thiab Afghanistan sib ntaus sib tua dua ntxiv. Nej twb pom nyob teb chaws Phab Mab, cov Karen thiab cov ntau ntau cov haiv neeg tsawg tawm tsam yog Min Aung Hlaing thiab. Nej twb pom teb chaws Thaib thiab teb chaws Khab Mem sib ntaus sib tua, so tau ib nyuag ntu no tseem niaj hnub sij hawm yuav sib ntaus sib tua ntxiv thiab. Nej pom los? Tej no twb yog nyob hauv no ne. Vajtswv txoj lus twb hais hauv no lawm ne. Nej yeej paub, tsis txog kuv yuav hais li na. Puas yog ib lub teb chaws ntxiv lub teb chaws tiag mas? Nyob nyob es ua li cas peb twb tsis paub, peb yog pej xeem Amelikas na yom. Tab sis tos nco xwb ces ua cas qhoj nyuj hauv cas Amelikas thiab Israel txawm sim mus muab nws yawg hwj txwv tua tuag thiab. Txaus ntshai heev lawm, nej pom los? Lawv nyob lawv tid ces cia muab lawv npoos thiab xuas nyooj moos lawv li ntag. Qhov no yog kev sib ntxub. Xyov yog lawv ntxub lawv thaum twg los peb tsis paub na. Tab sis muaj li no, niaj hnub no cua luaj ya rau teb chaws Iran tuaj rau nram teb chaws Israel mas tsis paub tseg li. Xa teb chaws Israel puas tsuaj tas li thiab. Hezbollah nyob pem teb chaws Lebanon los Amelikas, Israel muab npoos ua nws tuag pawg lug thiab coob li coob. Los tua cua luaj pem tuaj rau teb chaws Israel thiab, nej paub los? Yemen los tua thiab tua nkoj thiab, nej paub. Cov no yog tshwm sim nyob hauv Vajtswv txoj lus na. Es peb thov Vajtswv pab cov teb chaws muaj tsov muaj rog no, Thov Vajtswv pab tej nom tej tswv kom muaj lub siab zoo. Txaus ntshai na cov kwv tij na, peb yuav tsum ntseeg peb tus Tswv tiag tiag. Thaum tej no tshwm tuaj peb thiaj muaj kev cia siab. Txawm peb cev nqaij daim tawv no tuag lawm los peb tus ntsuj plig tsis tuag. Nco ntsoov li ntawd. Peb rov qab los rau Vajtswv txoj lus na. Txhua yam no zoo ib yam li tus poj niam uas nyuam qhuav pib mob plab yuav yug me nyuam xwb. Tej yam ntawm no tsis tau txhais tias Tswv Yexus yuav los. Piv li tus poj niam uas pib mob plab xwb tseem tsis tau tau txog caij yug no na. Es kom peb npaj, tej ntawm no twb tshwm lawm peb thiaj npaj. Hnub no kuv thiaj npaj qhov no ncaj qha rau peb kawm, kom peb paub npaj peb tus kheej, tsis hais nyob lub teb chaws twg, kom peb npaj peb tus kheej. Yog koj ntseeg thiab cia siab rau Tswv Yexus tiag, npaj koj tus kheej, ua raws Tswv Yexus txoj lus qhia na, es koj thiaj dim na. Nqi 9, thaum ntawd yuav muaj neeg ntes nej coj mus tsim txom thiab coj mus tua. Txhua haiv neeg yuav ntxub nej vim nej yog cov uas ntseeg kuv. Tswv Yexus qhia meej meej hais tias lub sij hawm yuav kawg ntawd mas yuav muaj ntau leej tsis nyiam koj kuv peb cov uas ntseeg Tswv Yexus na. Tsis hais neeg twg lauj, cov ntseeg Tswv Yexus ces lawv tsis nyiam, ces lawv yuav muab ntes coj mus tsim txom muab tua pov tseg, vim rau qhov peb ntseeg Tswv Yexus no na. Nco ntsoov os. Yog li ntawd thaum koj raug tsim txom, koj tsev neeg tsim txom koj, koj cov txheeb ze tsim txom koj, koj txwj nkawm tsim txom koj, koj nco ntsoov qhov ntawm no. Vim koj ntseeg Tswv Yexus lawv thiaj tsim txom koj. Tsis muaj ib tug tias ntseeg Tswv Yexus es tsis muaj tsim txom na. Cov tias nws ntseeg Vajtswv tab nws tsis raug tsim txom, nws tias kuv mas ntseeg tus tseeb os, kuv thiaj tsis raug tsim txom, nej ntseeg cov cuav nej thiaj tsim txom na. Tus no yog dab ntxwg nyoog nyob hauv nws na. Cov uas ntseeg Tswv Yexus txhua txhua tus yuav tsum raug muaj sab qhuav tag nrho tib si, nej puas to taub? Tsis hais tiam no tiam thaum ub na. Nej mus saib zoo zoo Tswv Yexus 12 tug thwj tim, nws puas yog mus tom rooj moj sab qhua thiab? Yes. Mus tod tib yam nkaus. Tswv Yexus mus tod ces koj thiab kuv nej thiab peb yuav mus tod tib yam nkaus. Ho yog nej tias, o, nej ntseeg Tswv Yexus nej nyob kaj siab lug tsis raug tsim txom ces qhov koj yuav mus ces mus ntuj tawg ntag. Nco ntsoov, koj twb yog dab tus no dab tsis tsim txom koj. Nco zoo na, mas cov xib hwb cuav yuav muab tej no tig ua kom nej tsis to taub. Es nej tias, o, yog tiag ne, lawv ntseeg yog mas lawv thiaj tsis muaj mob muaj nkeeg, muaj kev sim siab ne. Ho cov ntseeg no tsawg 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 ne ntseeg tsis yog lawm, lawv thiaj raug kev sim siab, thiaj raug mob raug nkeeg, raug muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, neeg ntxub tag npaum no, yog neeg ntseeg tsis raug. Dab ntxwg nyoog muab lub tswv yim no rau koj na, koj ceev faj na. Koj tsum nco ntsoov tias koj ntseeg Tswv Yexus koj yuav raug ib yam li Tswv Yexus raug, koj raug ib yam Tswv Yexus 12 tug thwj tim raug. Tsis tau ib lub ntees zoo na cov kwv tij na. Yog li ntawd txoj kev mus ntuj ceeb tsheej tsis yooj yim rau koj thiab kuv peb mus kiag na. Tab sis koj puas txiav txim siab mus? Nyob ntawm koj xwb os, yog koj txiav txim siab mus ntuj ceeb tsheej ces koj tsum raug mus tom roob moj sab qhua tib yam nkaus na, tsis paub yuav ntev yuav luv na. Yog tias koj mus ntuj tawg ces tsis tas ntseeg Vajtswv li las. Yeem ua phem yeem mus ntuj tawg sai xwb los mas. Koj ntshaw lub neej ntiaj teb dab tsi? Lub neej ntiaj teb nyob tsis ntev, peb txhua tus yuav tuag mus tib si. Tab sis kuv xav kom koj los nrhiav txoj sia ntawd ib txhis ntawm Tswv Yexus na. Qhov no yog kuv advice koj na. Peb rov qab rau nqi 10. Lub sij hawm ntawd yuav muaj ntau leej tso lawv txoj kev ntseeg tseg, ib leeg yuav ntxeev siab rau ib leeg, ib leeg yuav ntxub ib leeg. Puas muaj? Lub sij hawm thaum yuav kawg no, mas cov tso Tswv Yexus tseg, tso txoj kev ntseeg Tswv Yexus tseg coob kawg nkaus. Vim lawv yeej tsis ntseeg tias rau ntawm ntsuj plig dawb huv hais lus txawv txawv rau lub hwj chim hluav taws, es yus lub neej hloov tag, yus hlub kwv tij zej zog yam yus hlub yus lub cev, yus hlub yus tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv tawm plaws mus ntes hauj lwm zeg no koj kuv peb tuaj no, yeej tsis muaj li na. Nej paub los? Kwv tij los sib ntxub li ntag. Muaj ib yam tod coj los rau tom no ces ntxub li ntag, sib tawm tsam li ntag. Nus muag los sib tawm tsam, viv ncaus sib tawm tsam. Puas yog? Tej no twb muaj lawm ne. Tus no yog tus ntsuj plig dab na. Tus ntsuj plig dab uas Vajtswv muab tso los rau ntiaj teb no los tshoov neeg lub siab. Yog koj lub siab tsis ncaj, koj lub siab tsis zoo, ces tus no nkag tau koj na. Tseev yog koj yog xib hwb li, koj txhob khav na. Tsib tug ntsuj plig phem no los mus rhuav ntag, los rau koj tej roj tej ntshav lawm ces koj ua phem ntag, tsis hais neeg twg li ib yam nkaus. tus ntsuj plig sib ntxub, tus ntsuj plig tub sab tub nyiag, tus ntsuj plig quav dej quav cawv, tus ntsuj plig tua neeg npog nroj ntsuab, neeg tooj neeg hlau ntawd, tus ntsuj plig khav theeb khav txiv ntawd los ntag na. Tsib tug ntsuj plig phem no tawm los ces tsam no ces los nkag neeg ntiaj teb thiab, los tshoov neeg lub siab, tshoov tej nom tej tswv lub siab, cov nom tswv siab tsis ncaj plawv tsis ncees ntawd los nws raug tus no nkag tib yam nkaus ne. Lam mus tua ub tua no li na, ntxub leej twg mus tawm tsam leej twg ntawd ntag, ces ua kom lub teb chaws no ntxhov. Qhov ntawd Vajtswv teem tseg cia na, kom paub na. Npaj yus tus kheej kom meej meej na. Thaum twg yog muaj qhov no, thov Vajtswv tiag tiag kom qhov no dhau na. Yuav muaj cov xib hwb uas cev lus cuav coob leej ntxias tau ntau leej yuam kev. Cov xib hwb cev lus cuav yog cov uas qhia tsis nyob Vajtswv txoj lus lawm. Qhia tias peb muaj ib tug ntsuj plig nyob niam plab ces tus ntawd yog peb tus xwb, peb tseem yuav tus twg ntxiv thiab. Peb rau dej xwb ces peb tau mus ntuj ceeb tsheej tau txoj sia ntawm lub ib txhis ntag ho, rau qhov Tswv Yexus rau dej Tswv Yexus twb tau ne. Tab sis nws tsis nco qab, tsis nco qab tias Tswv Yexus rau dej tas, Tswv Yexus tawm plaws hauv dej los muaj dab tsi lawm. Nej mam mus saib lawm. Nws tawm plaws hauv dej los ces qhia rau nej lawm, av qeeg rooj ntug qhib no lawm. Hnov Vajtswv lub suab hais tias tus no tus tub kuv hlub thiab kuv txaus siab no lawm. Ces txawm pom Vajtswv tus Ntsuj Plig ya li tus nquab dawb rau saum nws taub hau no lawm. Ces txawm coj Tswv Yexus mus rau roob moj sab qhua lawm ntag no lawm. Coj mus kawm tod ntag no lawm. Es koj thiab kuv ne, cov xib hwb cuav hais li ntawd no, peb rau dej tas nej puas hnov mas, nej puas hnov rooj ntug qhib, puas hnov Vajtswv lo lus lub suab hais, nej puas pom Vajtswv tus Ntsuj Plig ya rau saum yus lub taub hau mas? Peb yeej tsis pom na. 2026 xyoo tam sim no tsis muaj ib tug pom, tsuas Tswv Yexus tib leeg xwb na. Es Tswv Yexus thiaj qhia kom ua tus qauv, qhia kom peb ua li Tswv Yexus ua no na, peb thiaj dim no na. Es txhob mus ntseeg cov hais tias rau dej ces tau ib puas tsav yam, koj twb tsis rau, koj rau koj tas los koj twb tsis pom dab tsi ne. Yog koj pom li Tswv Yexus twb mus xwb, Vaj Pov lawv koj qab xwb thiab. Tab sis koj twb tsis niam pom dab tsi ne, es koj pheej hais tias rau dej tau ib puas tsav yam no. Ceev faj na. Txawm yog koj yog xib hwb tsis yog los koj hais dag ces koj mag mus ntu taw na. Koj puas ntshai? Kuv qhia tseeb tseeb os. Yog li ntawd mas Tswv Yexus twb hais dawb paug hais tias nws yog tus Tswv na, nws twb qhia tias yuav tsum rau, tsis yus dua tshiab yeej tsis pom Vajtswv teb chaws li na. Yus dua tshiab rau dej tso kev txhaum kev txhaum tseg na. Yog koj tsis rau ntawm tus Ntsuj Plig Dawb thiab hluav taws ces koj yeej plam teb yam na. Rau ntawm Ntsuj Plig Dawb hauv, koj tsis rau ntawm dej thiab ntawm Ntsuj Plig ces koj yeej mus tsis tau Vajtswv teb chaws thiab no na. Qhov no yog step thib ob na. Thiab qhia tias neeg yug yog neeg, ntsuj plig yog ntsuj plig no na. Neeg yug yog Yauhas, yog neeg yug Yauhas muab peb rau kev cai raus dej, ntsuj plig yug yog Tswv Yexus tuag peb hnub, Vajtswv tus Ntsuj Plig tsa Tswv Yexus sawv hauv qhov tuag rov qab los, Tswv Yexus ntsuj plig nws thiaj muaj cai muab koj muab kuv muab nej muab peb rau ntawm Ntsuj Plig Dawb thiab hluav taws no na. Nej pom los? Mus saib nyob rau hauv Lukas me, tshooj 3 nqe 16, 17, Lukas ua tim khawv qhia ncaj ncaj na. Tus yuav muab koj thiab kuv peb rau ntawm Ntsuj Plig hluav taws no yog Tswv Yexus tus lawv Yauhas qab los lawm, tus ntawd yog Tswv Yexus lawm. Yauhas hlob Tswv Yexus peb lub hlis na, rau lub hlis na. Yog li mas Yauhas los ua ntej los qhia kom ua kev cai raus dej, Piv Thais los tho txoj kev. Tswv Yexus lawv qab los muab neeg rau ntawm Ntsuj Plig Dawb thiab hluav taws kom neeg dim mus Vajtswv teb chaws. Nej pom los? Tswv Yexus thiaj xaus lus hais tias yuav tsum hlub koj kwv tij zej zog yam koj hlub koj lub cev, tsis yog hlub koj cov niag niam txiv plab yug xwb na. Thiab koj tsum hlub koj tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv no na. Thiab tseem ua nws tes hauj lwm thiab na. Tsis koj hlub koj tsis ua li na. Es koj txhob khav tias kuv niam hlub hlub Vajtswv, kuv niam tso ib feem kaum, es kuv niam niaj hnub mus ua hauj lwm tim tshawj hwm si lawm mas kuv tau mus ntuj ceeb tsheej, koj txhob npau suav na. Qhia meej meej rau koj li os. Rau qhov txoj lus yeej qhia li ntawd ne. Thaum kawg leej twg tus tuav rab ntxuam? Tus tuav rab ntxuam yog Tswv Yexus ntag ho. Nws yuav ntxuam nws pawg nplej kom cov npluag ya tawm soo ib pawg, cov tseem nplej sau pov lub txhab txhais tias koj txoj kev ntseeg txaus ces koj ua li txoj lus qhia ces koj tau mus ntuj ceeb tsheej lub txhab ntuj ceeb tsheej na. Ho yog koj yog cov niag npluag ces koj kev ntseeg tsis txaus ua li koj siab nyiam, rau dej ces tau ib puas tsav ces koj mag, koj kev ntseeg tsis txaus ces koj yog cov npluag ces pov lub cub tawg tsis paub tuag ces pov ntuj tawg ntag ho. Cov kwv tij, cov nkauj muam, nej tsum to taub txog tej no lawm. Es txhob mus ntseeg cov cuav lawm, cov yuam kev na. Zaum no kuv coj peb rov qab los nkag rau hauv nqe 12 na. Vim tej kev phem kev qias no nthuav loj heev tuaj, thaum ntawd neeg txoj kev hlub yuav txias zuj zus mus ne. Tej kev phem kev tsis zoo no tawm tuaj ntau ntau ces txoj kev sib hlub sib pab sib txhawb zog yuav tsis muaj lawm na. Nej pom los? Rau rau siab ntseeg os. Nqe 13 thiaj tias, tiam sis tus uas ua siab ntev tiv mus txog thaum kawg, tus ntawd yuav dim na. Es kuv thiaj qhia koj, qhia nej, qhia peb, qhia sawv daws tias kom peb ua siab ntev tiv txoj kev txom nyem no mus txog qhov kawg, peb thiaj dim. Ua neeg nyob lub ntiaj teb no lawv ntxub koj npaum li cas los xij pub 20 xyoo xwb na. 20 xyoo xwb, no more, no less. Lawv tseem hloov siab rov qab los. 20 xyoo xwb na. Vim qhov lawv ntxub koj na, vim lawv cia dab nkag lawv lub siab na, lawv muaj kev nruj kev tsiv nyob rau lawv na. Lawv thiaj ntxub koj, thiaj txwv koj, thiaj txiav koj xov tooj, txiav txhua tsav tsis hu nrog koj tas. That's okay. Koj twb muaj Vajtswv lawm na, koj nyuaj siab dab tsi? Pub 20 xyoo rau lawv ntxub xwb, lawv txwv koj xwb na. Tom qab ntawd nws mam tuaj quaj, mam tuaj them nws tej nuj nqis uas nws ua rau koj na. Es koj tau zam txim thiab os, tsis zam txim ces nws tsis dim thiab na. Tsam nws yog koj poj niam, koj tus txiv, yog koj tus tub, koj tus nyab, yog koj tus ntxhais, koj tus vauv, tsam yog koj tus kwv tus tij thiab. Koj puas kam tsuj nws thiab mas? Tej zaum nws tsuj koj thaum dab nkag nws na, tab sis koj muaj Vajtswv koj tsis kam tsuj nws lauj. Tab sis thaum Vajtswv tias nws no koj tsum tau tsuj no ntshe koj tau tsuj thiab lauj. Es thov Vajtswv zam txim kom yus txhob mus qhov no na. Amen. Nqe 14, thaum txoj xov zoo uas hais txog Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej no raug qhia mus thoob plaws qab ntuj uas yog ua tim khawv rau txhua haiv neeg paub lawm, ces lub sij hawm ntawd mam li los txog. Kuv twb qhia nej xyoo tas los lawm no, hauv lub ntiaj teb ntawm no muaj txog 193 lub teb chaws nyob qab plab ntuj no, cov uas muaj nom muaj tswv kav. Mas kuv tsis hais txog cov tsis muaj nom muaj tswv li peb cov Hmoob na, hais cov muaj nom muaj tswv muaj teb chaws muaj txog 193 lub. Tab sis cov ntseeg Vajtswv, paub Vajtswv yog 153 lub, tshuav 40 lub tsis tau paub Vajtswv. Tab sis ib xyoos los no xwb lauj, 40 lub no txoj hmoo zoo mus tag nrho tib si lawm thiab lauj. Ze lub sij hawm Tswv Yexus los na, rau qhov nqe Vaj Lug Kub no hais li ntawd ne. Txoj hmoo zoo mus nrov thoob lub ntiaj teb no ces yog lub sij hawm ntag los lawm, los txog lawm ntag no. Es peb npaj peb tus kheej. Txawm yog peb yuav tsis paub lub sij hawm nws los thaum twg, tsaus ntuj nruab hnub hmo ntuj tav su ib tag hmo los kav liam, tab sis peb paub tias yog lawm ntag. Peb npaj txhua hnub txhua hmo tos peb tus Tswv Yexus na. Qhov no yog qhov kuv xav qhia rau peb paub. Zaum no peb mus rau Filipis tshooj 4 nqe 19 mus txog 25 na, seb hais dab tsi thiab. Kuv hais ntawm no kuv muab Vajtswv txoj lus qhia qhov yuav tshwm sim xwb os, es kom nej paub na. Kuv tus Vajtswv yuav pub txhua yam uas nej xav tau rau nej lawv los ntawm nws txoj kev nplua nuj uas muaj nyob rau hauv Yexus Khetos. Rau qhov yog koj xav tau, xav yuav, xav kom muaj txoj kev ntseeg, txoj kev hlub, txoj kev vam meej uas txoj sia ntawd ib txhis, ces koj yuav tsum los ntseeg Tswv Yexus Khetos, ces koj thiaj yuav tau tej ntawm no. Amen. Es ntawm no kuv tsuas muab lub Luk, Filipis tshooj 4 nqe 19 xwb na, tsis yog 25, 19, thov txim ntau, 19 xwb na. Zaum no peb mus rau Kolauxais tshooj 3 nqe 33 na. Nej cov uas yog tub qhe, nej yuav tsum mloog nej cov tswv uas yog nej, yog neeg nqaij tawv tej lus txhua lo, tsis txhob yog thaum lawv ntsia ntsoov nej xwb, vim nej xav kom lawv qhuas nej. Tiam sis Nej yuav tsum ua nej tes hauj lwm los ntawm lub siab ncaj ncees vim qhov uas nej hwm tus Tswv. Nej pom los? Peb ua neej nyob, peb yuav tau ib txheej ib txheej ib txheej na. Cov pej xeem tau mloog cov txwj laug, cov txwj laug tau mloog tus xib hwb thiab. Es txhob yog tias yus ua kom ib tug neeg qhuas yus xwb, yus yuav tsum ua rau Vajtswv, ces ua rau Vajtswv ces ua rau Vajtswv xwb, ces luag yeej pom tias koj ua rau Vajtswv ces zoo lawm. Es txhob yog yus ua kom ib tug qhuas yus tab sis yus ua kom Vajtswv hlub yus. Es kom peb nkag siab qhov ntawm no kom zoo. Thaum peb nkag siab tej ntawm no kom zoo lawm ces peb yuav ua tau ib co me nyuam zoo rau Vajtswv thiab. Ok, peb mus rau Efexus tshooj 3 nqe 19 na. Thiab kom nej paub nws txoj kev hlub uas tob tshaj li qhov uas neeg yuav paub txog, kom nej thiaj yuav muaj puv npo Vajtswv tus yam ntxwv. Yog peb tsis paub peb tus Vajtswv ntawm no peb ua cas muaj puv npo nws tus yam ntxwv? Yog peb tsis paub peb tus Vajtswv ntawd, peb tus Tswv Yexus, peb tsis muaj ib qho tsis yog puv npo nws tus yam ntxwv li na. Es kuv xav kom peb xyaum peb ua li Tswv Yexus qhia, Tswv Yexus tej lus nkaw tej lus sab hwm rau peb na. Zaum no peb mus saib Tshwm Sim tshooj 22 nqe 6 mus txog 21 na. Qhov no yog peb yuav saib mus rau qhov xaus na, ok. Peb yuav saib mus rau qhov xaus na. Tom qab ntawd tus tim tswv hais rau kuv tias, tej lus no yog lus tseeb thiab ntseeg tau. Tus Tswv uas yog Vajtswv tus uas muab nws tus Ntsuj Plig rau cov xib fwb cev Vajtswv txoj lus, tau txib nws cov tim tswv los qhia tej uas yuav muaj los sai sai yav tom ntej no rau nws cov tub txib paub. Txhua yam kev tshwm sim yuav muaj tom ntej no tsis muaj neeg twg paub, tab sis yog Vajtswv tus Ntsuj Plig los tshoov rau cov tub txib, cov cev Vajtswv txoj lus, cov xib fwb, cov tib neeg uas Vajtswv pom tias nws yog ncaj ncees ces yuav muab tej lus yuav tshwm sim tom ntej no coj los pub rau cov ntawd kom cov ntawd qhia rau yus haiv neeg lossis lwm haiv neeg kom paub tias, o, tus no hais no mas seb puas tshwm sim na yog. Ib yam li puag ta kuv piav ua ntej hais txog tus niam pog Hmoob Vaj ntawd na yog. Es lawv hu ua, lawv cia li muab nws hu ua, tis npe hu ua pog Yaj Yuam no yog. Tab sis nws tsis yog li ntawd na. Nws tus xeeb ntxwv tseem nyob pem Sacramento. Ces tus niam tsev no qhia cov tshwm sim tseeb kawg nkaus li na. Nws twb yog Vajtswv tus Ntsuj Plig los tshoov nws lub siab qhia. Es peb Hmoob tsis nav thwm ces peb tseem saib tsis taus lawm no na. Peb yog cov niag Falixais ntag. Ok. Nqe 7, Yexus hais tias, cia li ua tib zoo mloog na. Yexus sam hwm rau Yauhas tias, koj cia li ua tib zoo mloog os. Kuv twb yuav los sai sai no. Tus uas ua raws li tej lus uas sau rau hauv phau ntawv no yog tus uas tau nyob kaj siab lug. Koj hais koj tsum ua tib zoo mloog sau na, es qhia rau lawv, yog leej twg yuav ua raws li txoj lus uas kuv nyob hauv phau ntawv koj sau ntawm no ces tus ntawd tau nyob kaj siab lug txhais tau tias yuav tau lub mom kub, tau cov khaub ncaws dawb, tau txoj sia ntev ib txhis, tau hauv ci ci ntsa iab, tau hauv tus dej cawm txoj sia, noj hauv tsis plaub ploj tsis plaub tuag, tau noj tsob txiv xyoo thaum 12 phaum paj txiv 12 phaum txiv, nws yuav zoo nkauj zoo nraug, nyob kaj siab lug tsis muaj mob muaj nkeeg, ces Vajtswv yuav tsa nws ua ib tug vaj ntxwv los ib tug poj vaj ntxwv kav ntuj ceeb tsheej ntag. Ceev faj na, tseem ceeb heev na cov kwv tij, cov nkauj cov muam. Nws hais ntxiv tias, kuv yog Yauhas, nws Yauhas na, nws rov qab hais txog nws, kuv yog Yauhas, kuv yeej tau hnov thiab pom tag nrho tej no huv tib si, rau qhov Yauhas yog tau hnov Tswv Yexus hais thiab tau pom tej ntawm no ua rau nws pom tib si no na. Thaum kuv hnov thiab kuv pom tag lawm, kuv txhos caug ntua ntawm tus tim tswv ceeb tsheej uas qhia txhua yam rau kuv txhais ko taw yuav pe nws. Tus ntawd yog ib tug tim tswv ceeb tsheej es los qhia txog Tswv Yexus txoj moo zoo rau, qhia txog yav tom ntej no hais txog Tswv Yexus qhia rau Yauhas na. Tiam sis tus tim tswv ntawd hais rau kuv hais tias, koj tsis txhob pe kuv, kuv yog ib tug tub txib ib yam li koj thiab xwb, thiab ib yam li koj cov kwv tij uas ua xib hwb cev Vajtswv lus, thiab ib yam li txhua tus uas ua raws li tej lus uas sau rau hauv phau ntawv no xwb. Nws tias koj txhob pe kuv, kuv zoo ib yam koj xwb na, kuv yog ib tug tub txib los ntawm tus Tswv Yexus los thiab xwb na. Es kuv zoo li tej uas tub txib qhia Vajtswv txoj lus thiab xwb, koj txhob pe kuv na. Koj cia li pe hawm Vajtswv xwb, kom koj pe hawm tus Tswv xwb. Tus Tswv uas tsim 100 tsav yam ntawd yog leej twg? Tswv Yexus xwb na. Nej pom los? Thiab tus tim tswv hais rau kuv tias, tus tim tswv no hais rau Yauhas na, hais rau Yauhas tias, koj tsis txhob muab tej uas Vajtswv qhia rau hauv phau ntawv no npog cia, kom txhob muab npog es qhia li cov niag xib hwb puag ta kuv hais xib hwb cuav ntawd na. Raug dej tau 100 tsav yam no na, koj tsum qhia tias raug ntawm dej, raug ntawm ntsuj plig, raug ntawm hluav taws no na. Lub neej hloov hais lus txawv txawv, lus txawv txawv yog cov hwj chim saum ntuj ceeb tsheej pab koj lub sij hawm xwb, tsis yog coj koj mus ntuj ceeb tsheej. Tab sis koj lub neej hloov, koj hlub kwv tij zej zog, koj hlub koj lub cev ne, koj hlub Vajtswv kawg siab kawg zog kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv, koj tawm plaws no tes hauj lwm ne. Cov no yog cov coj thiab koj thiab kuv peb mus ntuj ceeb tsheej ntag. Txhob zais npog cov no no. Es cov niag xib hwb cuav ces zais npog cov no. Kuv hais rau kuv, kuv nyob Xim Es tau 29 xyoo, 21 hnub tsis hnov ib tug xib hwb tsis hnov tus txwj laug qhia txog cov no rau peb li na. Peb ua cas nim tau ntuj ceeb tsheej lawm? Nej pom los? Peb rov qab rau txoj lus na, rau qhov twb yuav txog lub sij hawm uas muaj tej ntawd na, rau qhov twb yuav txog lub sij hawm Tswv Yexus rov qab los na, es peb thiaj tsis qhia qhov tseeb ne, ces peb cov neeg puas yuav paub lawm? Vajtswv txoj lus tias koj tsis qhia leej twg lawv puas hnov, koj tsis mus pab lawv cas lawv paub no. Yog li ntawd mas xib hwb Pov thiaj qhia hnyav hnyav rau nej mas nej cov thiaj sau ntawv tuaj tias, o, koj mas cem neeg kawg li, tab sis kuv tsis cem koj na. Kuv txhawj txhawj tsam koj poob ntuj tawg, rau koj poob ntuj tawg kuv pab tsis tau koj thiab os. Koj pab koj thiab xwb na. Amen. Yog kuv thaum kuv tseem muaj txoj sia li koj tias kuv qhia kom kawg nkaus li ntawd, ib yam tus ntshav luag kuv nyuag kom kawg nkaus lais, ces koj yuav thim thiab tsis thim yog koj leej xwb tiag. Kuv tsis ntxub leej twg li os. Kuv hlub koj kuv thiaj hais na. Vajtswv txoj lus tias yog koj tsis cob qhia nplaim koj tus me nyuam ces koj tsis hlub no na. Yog kuv tsis qhia qhov tseeb ces kuv tsis hlub koj los mas. Amen. Tus uas ua phem yeej yuav ua phem mus li, tus uas ua zoo yeej yuav, tus uas qhia yeej yuav ua, tus uas ua qias yeej yuav ua qias mus li. Nej pom los? Niag phem ces yeej phem mus li, tus niag qias ces yeej qias mus li no na. Vim lawv muaj tus ntsuj plig phem nyob hauv lawv, tus ntsuj plig qias nyob hauv lawv na. Tus uas ua zoo yeej yuav ua zoo mus li, rau qhov lawv muaj tus ntsuj plig dawb huv nyob hauv lawv, lawv ua zoo ces lawv ua zoo mus li, lawv tsis thim li na. Thiab tus uas ua dawb huv yeej yuav ua dawb huv mus li ne. Tus ua ncaj ncees dawb huv qhia li zaum no kuv qhia dawb paug rau nej ces kuv yuav qhia li no mus li tag huv sim neej li ntag hos. Kuv tsis thim li lauj. Nej pom los? Twb yog li no, es nej txawj tu siab thiab. Thaum nej tuaj xyuas kuv, kuv tsis hu nej, nej mam tu siab mas. Yog kuv qhia hauv no kuv qhia kom nej to taub nej nkag siab, rau qhov tias kuv tsis hais kom muaj ceem li no thiab tsis qhia no ces nej xav tias kuv xav hais no los? Kuv ib txwm kuv tsis xav hais tej lus no thiab. Tab sis cam pes kuv tau hais lawm, rau qhov Vajtswv txoj lus muaj kuv tsis hais twb pab tsis tau nej ne. Nej pom los? Nqe 12 na, Yexus hais tias, cia li ua tib zoo mloog na. Yexus hais rau Yauhas tias, koj cia li ua tib zoo mloog os. Kuv twb yuav los sai sai, rov qab hais dua na, kuv twb yuav los sai sai no na. Vim Tswv Yexus twb yuav los sai sai no na. Nej pom los? Ntuj ceeb tsheej ib hnub piv li ntiaj teb 1000 xyoo. Nej puas to taub? Tswv Yexus mus tau ob hnub tawm xwb, nws yuav rov qab los. 2026 xyoo xwb na, nws yuav rov qab los. Kuv yuav nqa kuv tej nqe zog nrog kuv los, thiab yuav muab rau txhua tus ua raws li tej uas nws tau ua los lawm. Rau qhov Tswv Yexus yuav nqa tej nqe zog koj, kuv, nej thiab peb cov nqe zog los, txhua txhua tus nws yuav nqa tib si los li koj tau ua hauj lwm rau Tswv Yexus na. Koj puas nkag siab? Npaj txais na, npaj txais kom tau na. Kuv yog tus Alafas, tus Amekas, yog lub hauv paus thiab yog lub ntsis. Tswv Yexus yeej tias kuv yog tus pib thiab tus yog lub hauv paus thiab lub ntsis. Thiab tseeb tseeb nws tus tsiv puas tsav yam. Meej mom li no na, cov uas ntxhua lawv tej tsoos tsho huv lawm yog cov uas nyob kaj siab lug los lawv muaj cai mus noj tsob txiv ntoo uas muaj txoj sia ne. Cov uas ntxhua lawv tej tsoos tsho dawb lawm cov twg? Cov koj rau ntsuj plig rau dej, rau ntsuj plig rau hluav taws, hais lus txawv txawv, koj hlub kwv tij zej zog yam koj hlub koj lub cev, koj hlub koj tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv, koj tawm plaws rau tes hauj lwm, koj tsis rov taw tuam ntuj, tsis thuam tus ub tsis thuam tus no, tsis cem leej twg. Cov uas ntsuj plig na, koj tsis thuam cov ntsuj plig lawm. Koj tsis tias hais lus txawv txawv mas hais tau txhais tau mas yog dab, koj tsis muaj txoj no lawm, koj siab dawb paug, koj kub lug ua nws tes hauj lwm xwb. Leej twg hais los lawv hais lawv puas chawj, koj ua koj tes hauj lwm, dub mus txig rau koj tes hauj lwm uas qhuas ua rau Tswv Yexus tau koob meej xwb na. Cov no koj tsis mus ua phem ua qias, tsis mus tham luag, koj twb muaj poj niam koj tsis mus tham luag nkauj, koj twb muaj txiv koj tsis mus tham luag nraug, koj tsis mus ua ub ua no lawm na, tsis mus quav yeeb quav tshuaj, tsis mus quav dej quav cawv, tsis mus deev luag poj luag txiv li ub li no. Koj tsis ua li no ces koj ces khaub ncaws koj twb muab ntxhua tas no, ces koj yuav nyob kaj siab lug ntag, thiab koj thiaj muaj feem muaj tug noj tsob txiv xyoo thaum 12 phaum paj txiv 12 phaum txiv lawm. Peb npaj qhov no ntag ho. Qhov kuv niaj hnub qhia qhov no xwb. Yav tag los lawm koj tsis tau muaj mas kav liam, yuav txhaum cas lawv leej twg kav liam ib yam na. Tab sis hnub no nej hnov kuv hais lawm ces ua li no xwb tiag. Tam sim no Vajtswv los cawm cov txom nyem, cawm cov uas txhaum plaub, los cawm cov neeg uas neeg tsis muaj tus hlub tus tshua lawm, Vajtswv cawm cov no ntag ho. Yog tias koj kuv nej thiab peb yog ib tug ces peb rau siab ces peb tau kiag ntag os. Vajtswv txoj lus hais li cas? Paum yuav ua ntsis, ntsis yuav ua paum no lauj. Txhob cia siab tias koj yog xib hwb es koj ua phem phem koj yuav tau, koj phem koj nyob tom qab lawm. Koj ntxub tus nyuag uas tsis tsim txiaj, niaj hnub mus tub sab tub nyiag quav dej quav cawv no tsam ib ntawd ua koj ntej thiab lauj. Tsam li ntawd ntseeg tiag tiag thiaj tau, kuv txom nyem mus no kuv tsis ntseeg ces ntshe kuv tsis dim. Nws tab ntseeg tuag nthi ntag, nws ntseeg nws lub siab tuaj ces nws quaj lag ces Vajtswv cia li rub nws tes ces Vajtswv muab nws ua koj ntej ntag os. Ceev faj lauj cov kwv tij lauj, cov nkauj cov muam na, tsis hais lub teb chaws twg lauj. Ntxhua cev khaub ncaws kom zoo na, thiab muaj cai mus ntawm lub rooj vag mus rau hauv lub nroog. Rau qhov tus ntawd na nws dawb huv lawm na, nws tsis ua phem ua qias na, ces Vajtswv twb hloov nws na, ces nws muaj feem muaj tug mus hauv ntuj ceeb tsheej ntag na. Lub nroog yog ntuj ceeb tsheej ntag hos. Txhob thuam lauj. Tiam sis cov neeg uas ua phem ua qias, cov uas ua khawv koob, cov uas ua kev nkauj kev nraug, txhaum kev nkauj kev nraug, cov uas tua neeg, cov uas pe dab pe mlom, thiab cov uas dag ntawd, lawv lub ncauj thiab lawv tej hauj lwm yog cov uas yuav tau nyob sab nraum lub nroog. Cov neeg phem zoo li no ces tsis tau mus ntuj ceeb tsheej li ntag no hos. Sab nraum lub nroog yog sab tsis tau mus ntuj ceeb tsheej lawm, nej paub lawm. Kuv uas yog Yexus no, Tswv Yexus hais ntag lauj. Tswv Yexus hais rau Yauhas na, Yauhas sau ntag lauj. Kuv uas yog Yexus twb txib kuv tus tim tswv los qhia tej no rau nej hauv tej pab pawg ntseeg lawm. Kuv yog Daviv caj ces, kuv yog lub hnub qub uas ci ci thaum kaj ntug. Nej pom los? Tawm mus nraum zoov thaum sawv ntxov na. Thaum hnub tsis tau tuaj tawm mus me, koj yuav pom hnub qub ci ci thaum sawv ntxov loj loj uas nyob ze ze no ntag, ntawm Tswv Yexus ntag hos. Nej pom los? Thaum ub mas yog dab ntxwg nyoog lawm, nej mus saib zoo zoo na. Lub hnub qub ci ci thaum sawv ntxov thaum ub mas dab ntxwg nyoog, tab sis thaum txij thaum nws coj cov tim tswv saum ntuj ceeb tsheej ib feem peb tawm tsam Vajtswv ces Vajtswv muab nws tua poob los ntiaj teb ces nws pawg, nws tsis yog lub hnub qub ntawd lawm. Nws ua dab ntxwg nyoog, nws yog tus ncig ntuj lawm. Ces thaum ntawd ces Tswv Yexus yog lub hnub qub ci ci thaum sawv ntxov lawm lauj. Nej pom los? Es Tswv Yexus qhia tej no tag zoo npaum li no rau koj thiab kuv peb na. Ua cas cov xib hwb sawv daws tsis qhia tej no kom peb cov Hmoob to taub? Dab Hmoob mus yuam kev coob tsis coob li. Dab ntxwg nyoog twb khi plaws niag xib hwb ces muab cov niag txwj laug khi ib tug ncuj zus ces khi rau cov niag ntseeg ces kev nkhaus koos tub tuag teb. Qhov no mob xwb Vaj Pov siab kawg nkaus na. Kuv hais tsis tias kuv ntxub nej na, kuv tu siab rau qhov nej mus coob dhau hauv dab teb lawm. Nej tsis tig rov qab los lawm. Kuv pov noob ntses tuaj nqi npaum twg los nqi tsis tau nej lawm, vim nej lub siab tawv qhawv, nej tsis ntseeg tus Tswv Yexus tiag tiag ne, nej mus ntseeg dab lawm ne. Vaj Ntsuj Plig no, nco ntsoov Vaj Ntsuj Plig, nej twb tsis qhia txog Vaj Ntsuj Plig li ne, tau kuv hais na. Vajtswv txoj lus no Vaj Ntsuj Plig nyob txhua yam na. Nws nyob txhua txhia qhov. Peb saib Vajtswv txoj lus na, nqe 17 tias Vaj Ntsuj Plig thiab tus nkauj nyab hais tias, cia li los. Qhov no hais txog 10 lub teeb, 10 tus hluas nkauj uas muaj 10 lub teeb tab tsib tug mas ntse ces muaj roj, ho tsib tug ruam ces tsis muaj roj no. Lub teeb hais txog kev ntseeg, roj hais txog ntsuj plig. Nej pom los? Yog koj tsis muaj ntsuj plig koj cas nkag tau ntu ceeb tsheej? Tsis muaj hnub. Koj lub teeb tsis muaj roj cas cig tau? Cig tsis tau, tsis muaj hnub. Nco zoo na. Txhua tus uas hnov lo lus no yuav tsum hais tias cia li los na. Yog nej txhua tus hnov kuv hais tias ntsuj plig tseem ceeb, yuav tsum ntseeg ntsuj plig me, nej thiaj mus tau na. Nej tsis ntseeg ces pawv. Tus uas nqhis dej cia li los. Tswv Yexus tias yog koj ntseeg kuv, koj xav tau txoj kev kaj siab lug los na. Txhob ua li tus neeg nqhis dej es tsis xav haus dej, kav tsij los haus ntag, los txais tej lus cawm siav ntawm Tswv Yexus ntag. Tus uas xav haus cia li los txais cov dej no mus, cov dej no uas muaj txoj sia mus haus. Cov dej no yog khoom plig pub dawb dawb xwb. Vajtswv tus ntsuj plig no yog cov dej uas pub rau koj haus, pub rau kuv haus, pub rau nej thiab peb haus dawb dawb xwb na. Tsis kom peb chev qhov nyiaj na. Peb lub siab ntseeg ces peb cia li mus peb tau na. Ua cas peb tsis kam mus lawm? Cov dej no yog ntsuj plig na, cov teeb cov roj no yog ntsuj plig na. Nej xav tias nej lub teeb no es nej nqa puag thaum 1940 los lawm tab sis mas nej twb tsis muaj roj, nej puas pom kev hmo ntuj lawm? Tsis pom lawm. Yuav tsum muaj roj hos cov kwv tij. Zaum no peb mus rau nqe 18 na. Kuv uas yog Yauhas, Yauhas ua lus tim khawv lawm na, kuv uas yog Yauhas thov ceeb toom rau txhua tus uas hnov tej lus uas Vajtswv qhia rau hauv phau ntawv no hais tias, yog leej twg txib ib yam, leej twg ntxiv ib yam dab tsi rau tej uas sau tseg rau hauv phau ntawv no, Vajtswv yuav muab tej sub tawg sub ntsha uas hais rau hauv phau ntawv no ntxiv rau tus ntawd. Ceev faj lawm, txhob dag dag lawm. Koj dag dag koj tsis qhia ntsuj plig ces zaum no koj mag lawm, koj tsis qhia lub luag taws koj mag lawm. Koj ntxiv lus ne, koj tsis mus raws txoj lus ne. Koj mus koj qhov ces koj mag ntag hos. Cov xib hwb coob tus los nyob ib tiag no lauj. Yog nyob ib tiag mas Vajtswv tus tswv los mas nws los taug cov xib hwb zaj no lauj, nej puas ntshai mas? Tsis yog tsis poob lauj, ib tiag no ces coob kawg nkaus lauj. Neeg dab tsi los cov uas nws hais, nim no nrhiav rau nws noj nws haus, nws muab txoj lus ntxeev ces mag tag tus li lawm. Yog li mas kuv ntshai na, kuv tsis ntxeev lus na, kuv hais nyeem hauv no rau nej na. Nej yuav hloov tsis hloov los nyob ntawm nej. Kuv hlub nej, kuv yws nej kom nej los ua hauv xwb na, kuv tsis kom nej mus ua nej ib qho txawv txawv na. Nej pom los? Nqe 19, thiab yog leej twg rho ib los uas Vajtswv tau qhia rau hauv phau ntawv no tawm, Vajtswv yuav muab tus ntawd feem uas yog tau noj tsob txiv uas muaj txoj sia, thiab yuav muab lub nroog dawb huv uas tau hais nyob rau hauv phau ntawv no rho tawm ntawm nws mus ne. Yog leej twg rho lossis leej twg ntxiv no ces koj txawm yog ntseeg los Vajtswv rho koj tawm hauv ntuj ceeb tsheej los mus thiab lauj. Vajtswv tsis pub koj noj tsob txiv ib xyoo tag 12 phaum paj txi 12 phaum txiv, tsis pub koj tus dej cawm txoj sia thiab na. Mas peb tsum ncaj ncees na cov kwv tij na. Ua ntej tshaj plaws mas kuv thov rau cov xib hwb na. Koj yog xib hwb cuav es koj tsis ua raws txoj lus es koj mus ua raws koj zaj ces koj cov tsis ntseeg tsam ib ntsis tsis muaj sij hawm lub caij koj tsaug zog lawm ces tsis pab lawm na. Hais ncaj ncaj li, txhua tus tub hluas ntxhais hluas, cov txwj laug, niam txwj laug, xib hwb niam xib hwb nco ntsoov qhov no na. Ua thaum yus tseem muaj txoj sia, tsam yus tsaug zog lawm ces tas li ntag hos. Tos tsim los nyob dab teb xwb koj ua li cas lawm? Nqe 20 na. Tus uas ua tim khawv txog tej no, nws hais tias, yog lauj. Tus no yog tim tswv ntag hos, ua tim khawv ntag lauj, ntsuj plig ntag lauj. Kuv twb yuav los sai sai no, Tswv Yexus hais na. Thov kom muaj raws li ntawd, Tswv Yexus thov kom cia li los. Thaum ntawd thov kom muaj kom Tswv Yexus los ntag no na, tus tim tswv ua tim khawv li no lauj. Thov kom tus Tswv Yexus txoj kev hlub nyob nrog nej txhua tus. Yauhas hais na, thov na kom Tswv Yexus txoj kev hlub nyob nrog nej txhua tus, yog tsis nyob nrog nej ces nej yeej mag mus ntuj tawg ntag. Txhais meej meej li na, nws hais li no, es thiaj ntshai ntshai kom thov kom sawv daws muaj txoj kev hlub no na. Zaum no nqe no yog nqe kawg na, nyob rau tes hauj lwm tshooj 1 nqe 11 na. Nws hais tias, thiab hais tias, cov neeg Kalilais, nej sawv daws no ntsia saum ntuj ua dab tsi? Yexus tus uas Vajtswv tau coj tawm ntawm nej mus lawm, mus saum ntuj lawm, yeej yuav rov qab los ib yam nkaus li thaum uas nej pom nws mus saum ntuj no thiab. Cov no yog cov tim tswv hais, ob tug tim tswv los nyob ntawm cov neeg uas lawv tab tom muab Tswv Yexus tua tuag. Thaum Tswv Yexus sawv rov qab los, Tswv Yexus nrog lawv nyob 40 hnub 40 hmo, Tswv Yexus cia nrog, thaum Tswv Yexus cia mus saum ntuj lawm, cov huab los Tswv Yexus cia mus lawm, ces ob tug tim tswv no los hais rau lawv ntawd na, nej txhob txhawj na, nws mus lawm tiam sis nws yuav rov qab los ib yam li no. Peb npaj siab tos, peb koom siab koom thov Vajtswv xaus. Me Tswv, tsis ua koj tsaug rau txhua yam uas hais los no, yog koj li thiab koj seem tawm me nyuam lub qhov ncauj los, cia mus nkag rau txhua tus lub hlwb hau, kom lawv txawj xav qhov tseeb, lub qhov ncauj qhia qhov yog, lawv qhov muag pom qhov meej, pob ntseg hnov qhov uas tsis yuam kev, kom lawv txav tau los ze zuj zus koj lub ntuj ceeb tsheej kuv tus Tswv. Yam uas tsis yog koj li tawm me nyuam qhov ncauj los koj muab hlawv kom cia hlua txhob pub nkag tus lub hlwb hau. Ua tsaug rau Tswv Yexus koj, cia koj ib leeg tau koob meej ib txhis. Amen.